Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 18, a neu 21 pan a lian 19 a neu 1 ciang ahi hi. Hih sungah bang thu i za ding hiam cih leh mawh kimaisak nading thu ahi hi. Pasian in kisikkikna takpi tawh ama kiangah mawhmaina ngen leng mawhmaina hong pia hi. Pasian in eite hong it a, i mawhnate hong maisak mah bangin eite in zong hong mawh hong khialte i mawhnate maisak ding Pasian in hong deih hi cih pen tuni i zak Lai Siangtho sungah i mu thei hi. U le naute, Pasian a neihte in itna nei a, itna a neite in hehpihna nei a, hehpihna a neite in mawhmaisakna nei hi. Hih mawhmaisakna munah kipumkhatna om thei a, tua kipumkhatna omna munah Pasian om hi. Eite i innkuan sungah Pasian hong om hiam? Pasian a om lam i phawk hiam? Kipumkhatna, kipumkhatna i neih nadingin ah khat le khat mawhmaisakna, khat le khat hehpihna kinei nading, tua hehpihna neite in ah itna neite hi a, itna neite in ah Pasian a neite ahi hi. Tua ahih manin itna omna munah Pasian om hi, ci hi Lai Siangtho sungah. Efesa a lian 4 a neu 31 pan 32na sungah kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, lungsim neihna khempeuh beisak unla, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un, ci-in ah eite thu hong hilh hi. U le naute, Mate a lian 22, a neu 36 pan 40na sungah zong thukham lakah koi thukham a lian pen hiam cih ciangin Topa Jesu in Pasian it ding, eimah le eimah i ki-it danin ah midangte tungah zong itna neih ding cih thu ahi hi. Hih itna i neih leh mite mawhna kimaisak thei hi. Pasian in eite i mawhna hong maisak hi. Bang hang? Aman hong it masa hi. Eite in ah Pasian i it masak hang hi lo zaw in ah aman hong it masak hang hi cih pen eite in phawk ciat ni. Kolossian a lian 3, a neu 13 pan 14. Note lakah khat le khat kilungkim lohna a om ciangin khat le khat na mawhna uh kimaisak in na kihuh ciat un. Topa in note mawhna hong maisak bangin note khat le khat na mawhna uh na kimaisak ding uh hi. Hihte khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ahi ki-itna na bulphuh un. Ki-itna bulphuh lehang khat le khat mawh kimaisak theihna hong om ding hi. Bang hang hiam cih leh ki-itna in ah Pasian ahi hi. Mate a lian 6 a neu 14 pan 15na sungah zong, note in midangte hong mawhna na maisak uh leh vantunga a om na Pa un zong note mawhna hong maisak ding hi. Ahi zongin note in midangte hong mawhna na maisak kei uh leh vantunga a om na Pa un zong note mawhna hong maisak lo ding hi, na ci hi. Mawhmaisakna, i Khristian nuntakna a thupina, Pasian nei taktak, Pasian a it taktak ahih leh, i hih leh mawhmaina kipia thei hi. Johan laikhak a lian masa a lian 4 a neu 7 pan 21na ciang sungah sim le hang itna tawh kisai Pasian i itna ahihnate eite i mu ding hi. Tuni Lai Siangtho sungah mite mawhna i maisak ciangin ah Pasian in eite i mawhna hong maisak pan ding hi, na ci hi. I innkuan sungah mawh maisakna i nei hiam? Nupa kikalah, pawlpi sungah khalkhat mawhnate kimaisak hiam? Kingaihsun khin ni. Mawh maisakna munah kipumkhatna om hi a cih mah bangin kipumkhatna om lohna munah Pasian om lo. Tulai ei Khristiante Pasian a nei kici inah kipumkhatna kinei thei lo. Tua inah itna ahi Pasian i nei loh hang hi ci pen kiphawk ni. Mite mawhna i zong sang, mite mawhna koidan maisak thei ding ka hi hiam cih ngaihsut in nei le hang Pasian in tate taktak kisuak pan ding hi. Mite mawhna i zong sang, eimah i mimal thanemna, khialna, mawhnate bang hiam cih ngaihsun masa le hang Pasian in deih zaw hi. Mite mawhna i zong masak sang, mite tungah i mawh i khial loh nading hanciam ni. Tua inah Pasian deihna ahi hi. Thuzui nu le pate, Khristian, Pasian a bia, Pasian a muang, Pasian a itte, midangte tawh i kibak lohna inah i biak Pasian, i itna Pasian ahihna, eite in i kampau, i gamtatnate tawh i lakzawh nading hanciam ni. Kipumkhatna inah Pasian deihna hi a, kithehthangna inah dawimangpa i nasepna ahi hi. Pasian tawh i omkhawm hiam? Ahih kei leh i nuntakna dawimangpa, dawimangpan hong uk zaw hiam cih ngaihsun in nei ni. Khat ciat tungah Topa Pasian in eite mawhna hong maisak mah bangin mite mawhna a maisak zote i suak nading thupha hong pia kim ta hen.